BJP district committee pen ile tum press meet nang itu pan tong sekot pen nang ke hang pen nang itu nang chapam to doan media apor ke tong hane itu nang to pan cholo asa ke nang sot bang nang lo APHLC a party tum party buta punulang independent lang restart a lambong latum sinta lada carding long latum a kemang da pilo ne latum ko sondong eklemi funding hangne sita kaning je tap la puson kitu a join ne pen tum lang klar CDP dan mathalo sita prangsi ke nali tum a fan ini tum BJP a party da CM ningkan crazy labang so nang itu ngacirap dun rap kacirap dun pen misen pen nang itu ke papleng no lapor aprangsi carbing long rat la pen itu tum BJP a party ahin pen nang itu han akiro pilo la pen BJP a party CM Dr. Tuliram Ronghang alangli ke cari pondet pen aphi carbing long along kacing thu rasai la bangke ini tum project la puson ini tum thekong la pe alangli ningkan crazy ki papling lapen ansu se ki claim unlang bangke nangli tumani bangle lang seta nangli dum thekno alangli adap earning some ajon da alangli kami ki konte asika pre phan gari lake carbion lo rata parwan da si claim pon lo la se alangli phan ansu se ki claim pon ki me thuji phan alangli phan kero anam hirjume phan kilo la si non bangke alangli hin pen ba carbing long Thomas Council team carbing long BJP a party ben la so ke matha pon je carbiang long ke 6 dul ahol sita ili tum carbia khe tum pinang an tum bangke rong asor ki duk det ki boy det kawe ka dure det tum bangke imithang along le along si dulotema sita ili tum bang pata ke claim dun di pinang an ili tum theklo laso joini mani bangke b form ga fill up nei la pen office ka chebang aphan amithang ke thekhe do kadure do pen ajo pinana ki sundu la CCM pen team carbiang long atum mathasi government mathasi nona batai bangke ini tu ake joy pen kitu kila arada phan long lia pata bang pachim manna ula bangso ake mang pen si ilitum ultimi ake mang pu deng ponsi tada kematha pon pen ke papleng pon je aphan kaning je chot kali sai claim pon panching do lasi laso aputha APHLC pen kamatha pon ko an ke parsik lone labang ini tumatha nei athi kam non si ke chengla ke chok la pen ke chok che ke le la pen ke le dam data thang de pujunai alama sevla lasi non bangke rat atum ke aning ke che arong lo rong rat atum bangke je aki joy pen long lote isi hok mentu pene mentuni anut pen anut bangke aphu amenla asar bramen anda lidam dela lasona men transfer ka chikuri lida tupi hala hai bang pu bang pitum stame pini laso ake mang pen chun pon po aning ke chepa rong hulsi APHLC pen kaliri kalanglang ke pa confuse alam ka kaning jedun ke la ke direct ki duk kila rat apan lang plot kusi nili tuma in pen ke kemat hapon lapen isidolang ladang APHLC tum aputha ili tum sapo wanang ko ko history pen APHLC nang klang det pen karbi arat apharman hemprek alam loma 6 dul alam loma kunat ni latung government afan pressurized ki pidam ki hangdam ke long nei po alam nang tum inudak heglong le sita latung non pajo pen latung kapacho bay alam mentuni re-election alam taho mentu tama teng plote manahala ronga sa manta alang tum abisa sa vedata som je potake rom ta wasonti man pamandal ta ronga sorta pen ronga sa tum tala ame chu bible la sinon puta la so ke ron ba non puta thang allegation na veke alang tum sila bangke allegation ke bangke mata alang tum sila bangke kachi ubat ke la si long no milo pa bang sigi pupona po athemai itu karbe tu rong rup inglong ang pong gari motor kabia dinda dolang la tum potta polama matha tipinlo potta jenon la som aprang prang chukadam tanga scheme no la so BJP pen en pon aprang prang la so bang ke matha pon pe da jokta
non bai li tuma CM akai Dr. Tuliram Rohang alang li pen ma tha pono je rong sar tum rong so rong ruba so tum long tum kari motor hailu pota abe pen pota nangi kuta li tuma tha dam de ta pota vilu ke paklang abang ke non la so sorkar hai la si kisuman allegation abang ke chini ne pen Clark Klepen pita pipru abang ke asap so chok cheti lapen haladak nang itum da munthi एकदम जो पता सुही रेभार दा मंडल सेक्रेटरी प्रेसिडेंट अपनी सुही पूरी पो असो अपेंग सी पता के रोन को लासन गली लासी इली तुम माने अखाई दा माने अदीन पुनन अखाई पुनन अलोंग री पुनन असब सो दे से अखाई दाग अको तपची तोन तेजिया फान तप कंफ्यूज फान बला बांगे itu masalah ni klaim nang lapen nana alam do developmental alama mukhadam wa dage tender pene sobra jogon any department non lasi development akam claim ko bange nili APSSL derman puji dak every pen up to kirikinde ha meglai borderan non toar koson si somar bomma landam tha non dak donka pen up to hamren koson si koson si somar bomma ko ana volume mane akamma ona tangka akamma langam tha hada lapu uguri neli pen chenglok ha umpanai ulukunci lasupena phi ha da ulukunci pen dak rongjang thong dak borgaon langam tha hoitu normal ke arbe exam ke damne de ta hai ate complain last ke use amount akam suli bom non lapu dollar mara pen up to bolpun tarpung la ha kam da tender issue lo asona thak non dak velugat pen anjo haspani lande on 100 crores ne lata non claim po se kate chagaten ke claim kati cak det ko claim ke lason kali lason kenane schemes do kapre department along ta research party kanang non kali non mil hadak thana pudang sai they can also demand on kunane per kunane ha nane to atokan to ana lang kijuna lang ada kabilang pinang lang demand me council of lage most welcome party pen bisa ba council pen sida lagi welcome ji sida non nason hidu kala arat pan joy ke pen pata ke panong ya pan su ke deng scheme aswa uthimi akemang wa scheme isi very mathalo daga bangke kacirap se cirap du nang council of pan punon ero revenue department to atulong cirap du nang po rabde da pan cirap du nang po koson si joy ke pen lagi se munir tum kedugila ratum kota kelong jo ki jima asi isu kapre doping nili damdelo nili kaningia tum natulan ba nili tang kaningia akorde da pinan ke pililo asi nili tuniri bangke government do si kubiya kimia kam ke claim jiman ban kaboni bute instead of criticizing them ke sorsal mote kacerab dun si nili bangke tuniri alau doba tapi ke rada pan ini lah soal press conference through bila kacunuri rada pan lahai alam pen APSLC atau lahai alam kaningji ahok alam kaningji along ke nanglitum manggunang ne manggu hidat si government kopima rada pan ke claim ji kacecak proses pancengnya lo dan samjin pen mesen pen kacirap dun pen ke pacun si me bubang sini li cuniri lahan